Sambil menunggu band kesayangan kita Slank tampil, kita lihat bagaimana kondisi di depan sirkuit Mandalika ya. Apa ya Mbak, istirahat. Teman-teman bisa lihat bagaimana kondisi depan sirkuit Mandalika ya. Begitu ramai namun tetap lancar, dan tentunya ini adalah kebanggaan bagi kita semua karena antusias para penonton di sirkuit Mandalika ini meledak ya. Walaupun kondisinya sekarang macet, tapi tetap kita beri apresiasi kepada para penyelenggara yang sudah mensukseskan acara pergelaran event MotoGP kasta tertinggi dunia ya di sirkuit Mandalika, sirkuit kebanggaan rakyat Indonesia. Teman-teman bisa lihat sendiri bagaimana kondisi di area depan sirkuit Mandalika. Mobil yang lalu lalang untuk menjemput dan mengantarkan para penonton ke tempat masing-masing atau area parkiran zona barat ya. Dan inilah penampakannya, ramai lancar tapi tetap aman, dan alhamdulillah sampai sejauh ini belum ada kejadian-kejadian yang tidak kita inginkan yang kami temui. Namun yang pasti di sini tidak ada makanan yang bisa kita makan ya, karena semuanya habis ludes terjual. Karena dari pagi sampai malam begini, para penonton yang ada di sirkuit Mandalika semuanya pada lapar, sehingga makanan-makanan yang ada di depan sirkuit Mandalika ataupun di dalam area sirkuit Mandalika habis terjual ya. Dan kita akan masuk ke warung-warung di depan sirkuit Mandalika, tetapi memang makanan jenis apapun sudah habis terjual ya, luar biasa ini. Dan kita kembali ke dalam area sirkuit Mandalika. Di bagian zona tengah kita bisa melihat riuh para penonton melihat band kesayangannya yang saat ini tampil adalah band Samson ya teman-teman. Band Samson yang sudah digantikan vokalisnya. Dan para penonton di area zona tengah ini sangat berbahagia karena Indonesia mampu menggelar event MotoGP kasta tertinggi dunia di Indonesia tentunya ya, di bagian Lombok sirkuit Mandalika. Dan ini adalah pencapaian yang luar biasa bagi kita rakyat Indonesia, dan tentunya serba-serbi yang ada di sirkuit Mandalika atau pergelaran tadi siang tentunya menjadi sejarah bagi Indonesia dan tentunya sejarah bagi dunia, karena hanya di Indonesia mampu menunjukkan budaya, yaitu salah satunya dengan adanya Mbak Rara yang bisa menunjukkan aksi sebagai pawang hujan ya, bukan pawang ular. Dan tentunya itu adalah budaya yang kita tunjukkan kepada dunia. Walaupun mungkin banyak pro kontra atas aksi yang sudah dilakukan, namun sekiranya kita bisa mengambil sisi positif dari apa yang kita lihat di acara pergelaran MotoGP 2002 di sirkuit Mandalika ini ya. Dan teman-teman juga patut bersyukur karena salah satu
masyarakat Indonesia mampu mengambil hati para rider di sirkuit Mandalika. Salah satunya yaitu sosok Risman yang menjadi bukti ya. Dan tentunya itu adalah hal yang luar biasa yang patut kita banggakan, yang merupakan menjadi ikon bangsa Indonesia, yaitu ramah tamah. Dan tentunya kita semua rakyat Indonesia harus mengambil contoh dari sosok Risman ini, sehingga kita bisa mengharumkan nama bangsa Indonesia, bahwa bangsa Indonesia merupakan bangsa yang ramah tamah tentunya ya. Kami harapkan semoga para penonton di seluruh Indonesia ini mampu ikut berbahagia ya di acara yang begitu meriah di sirkuit Mandalika. Walaupun tidak bisa hadir di sirkuit Mandalika, kami harapkan para penonton di seluruh Indonesia ini bisa ikut merasakan bagaimana atmosfer kebahagiaan para penonton di sirkuit Mandalika. Dan doa kami semoga di tahun depan kita bisa berkumpul di sirkuit Mandalika untuk menyaksikan MotoGP 2002 di sirkuit Mandalika ya teman-teman. Dan setelah acara ini kita akan menyaksikan bagaimana aksi keren dari band legend ya, bisa kita sebut band legend karena memang sudah lama sekali menjajal dunia hiburan di tanah air ini, yaitu band Slank ya. Dan teman-teman bisa lihat bagaimana raut wajah para penonton di sirkuit Mandalika ini begitu antusias, bahagia, haru, dan juga euforia tentunya ya.